Hola, somos Crotos 143, yo soy Ruso y él es Patricio y vamos a imitar el sonido del Lamborghini con una lata. Primero hay que aplastarla, como vemos acá, hay que aplastarla. Bueno, ahora hay que... estas dos partes tienen que vibrar, así que ponemos una voz media ronca, algo así como simulando el motor. Bueno, ahora hacemos eso y vamos regulando, cosa de que vibre las dos. Bueno, muchas gracias por el video, espero que les haya gustado y más adelante vamos a subir más videos. Suscríbete y dale like. ¿Alguna sugerencia más?